dari Bang Denny, maulid lagu bapanjang. Naiak Ayu baliak, tukar liriknyo, Yu. Aduhai Pak Lurah sayangku. Pasan dari Bang Denny. Up, up, up. Dari Mamak Kalajengking lagu ti papanjang, sasudah iko naiak Wati Pol Duo. Salamaik bagurau samalam suntuak dari Mamak Kalajengking. Dari Pak PL lagu di papanjang 10, mohon izin sabanta dulu karano ado paraluan. Sono beko baliak, beko baliak. Terima kasih Pak PL, selamat jalan. Di papanjang 10 tahun. Up. Dek Pak Lurah lah pai, Bang Denny, kito tuka lai. Di grup Mama Yu lah lai. Oh, Bang Yori sayangku. Dari Angin Setuju, Bang Riko Cari Tiri, jo rombongan Bang Yori bakawan-kawan. Ulang liak. Dari Bang Kumis, lagu di papanjang sarato Haji Gunuang, nan baju merah pulo naiak lai. Tapi dari Mamak Kalajengking naiak Wati Pol Duo dulu. Senang tu sajo. Alah, alah. Naiak ambo. Sabalum nan Wati Pol Duo naiak dari Mamak Kalajengking lagu di papanjang. Batanyo ka Kak Ayu saketek, Ayu. Dima bamintak pirik ko? Dek sakian rancaknyo suaro malam kini di Kudo Putiah Payakumbuah ko. Pasan dari Mamak Kalajengking, Bang Kumis sarato Haji Gunuang. Sudah tu tikam dek Wati Pol Duo sarato Kak Irah. Anak pada tubuh Mamak Haji Basanang sampai datang, sama rame gitu. Masih adakah kisah cintamu itu? Masih adakah rasa sayangmu untukku? Setelah kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Up, sana dulu, dari Bang Bayong setuju, Abang Riko Cari Tiri jo kawan-kawan. Sabalum Ayu manjawek tanyo Bang Kumis tadi, atau Mamak Kalajengking tadi, Mamak Kalajengking, Bang Kumis, sarato Haji Gunuang. Kalau pirik Ayu rancak suaronyo, ka Situjuah. Di Situjuah nyo mintak pirik. Sabab baliau bamintuo ka Situjuah kini. Pahamlah tantang itu. Pasan dari Bang Bayong, Situjuah jo rombongan. Oh. Dari Bang Kali lagu di papanjang, salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak, ka Mamak jo dunsanak. Dapek salam dari Bang Kali. Oh. Kato manjawek panjang basambuik dari Bang Kumis, Mamak Kalajengking, sarato Haji Gunuang. Kalau lah Bang Bayu nan bagian pirik, lah wajar sajo nyo Bang Bayu. Jadi rusak-rusak pirik tu Bang Bayu, jago elok-elok, pasan Bang Kumis jo rombongan. Apa guru Sumaraso jo rombongan, bakawan-kawan, selamat datang. Getakan bibirmu, bicaralah sayang, walau kau berdusta, aku takkan marah. Bapak Pandai Piton, Bapak Pandai Piton, jaga kawan, jaga diri, selamat datang. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih sayang padaku. Maaf, sabar dulu. Dari Bang Raus Maraso lagu di papanjang, Taman Lepiton. Sarato Bang Edi Kredit, jo kawan-kawan, salamaik malam, salamaik pagurau, salam suntuak ka bakeh mamak, jo dunsanak. Dapek salam dari pagurau Sumarasok jo rombongan. Sudah tu tikam Dek Reni Amoy, sarato Kak Ira. Dari Bang Kumis, Bang Kumis, silakan. Lanjut, tak lagu. Maaf. Dari Bang Kumis, kawan-kawan dari luar gam, lagu dipapanjang. Kira jan buek ambuk lo, Bang Kumis malam kini lai. Sabab Bang Kumis racok bana, jan buek ambuk anak dendang. Kini ndak mampu jan buek ambuk lai. Ndak lai. Dari Bang Kumis, kawan-kawan, pagurau luar gam. Ada Tino, Pak, pengajar sana, pagurau sama malam gitu. Sabalum dari Bang Bayang setuju, Bang Kumis, Bang Geri, sarato Bang Riko, cari diri lagu dipapanjang. Rencana kami, rombongan pagurau dari setuju, ka baranti. bagurau lai. Dek tadanga Ayu badendang di Gudo Putiah, kami bagurau lai. Pesan dari Bang Bayu jo rombongan bakawan-kawan. Bagian Abang Rudi sarato Pak Jarang Malengki, selamat datang jo kawan-kawan. Bang Kumis. Bapasan Bang Kumis saketek ka bakeh Bang Bayu, Bang Bayu angin setuju ah. Ko mangkonyo dek gajebo-gajebo kadang-kadang badendang di siko, mangkonyo bagurau Bang Kumis. Kalau indak, tak ka pai bagurau Bang Kumis tu. Iduik diri pandai yang patah, nan biasonyo Bang Bayu. Bapahamlah tantang itu. Pasan dari Bang Kumis, Haji Gundang sarato Mamak Kalajengking, Bang Rudi, Pak Jarang, sarato datang bagian dari Balai Rudi jo kawan-kawan. Elok dituka lagu nan lain, dek Abang Bayu cubo melah dangakan. Pado mancari Bang Bayu, oi ka nan lain, elok carito lamo kito lanjuikan. Bia ka situ juo Ayu bamintuo, nak samo pulang Ayu jo Kak Ocha. Om Satayu dari Mamak Kalajengking, Serang Duduak Bang Kumis, sarato Mamak Haji Gunduang. Lagu dipapanjang, bapasan ka bakeh Ayu. Kalau Kalajengking bagurau ka Payakumbuah, Ayu bana dapek dendang di situ. Baa dek sombong bana Ayu. Pasan dari Mamak Kalajengking. Dek Kalajengking dalam malam ko, indaknyo Ayu sombong, oi malam kini. Oi, pati urang ka dibawo, kalau indak urang nan ka maubek, dangakan banalah samalam nangko, kok lai ka baulang juo ka jinamo. Masih adakah rasa sayangmu untukku? Masih adakah sisa cintamu untukku? Serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Om, satu dulu dari Bang Kumis, jo kawan-kawan, lagu dipapanjang, Pagaro Luak Agam. Bang Bayu, alah tu Ayu kayu yo dulu. Cubo naiak, kalau ndak baju merah, ndak Raja Amuy, ndak si Reza. Salah satu nan gadang-gadang ko ah, ndak naiak. Barang lah. Dia bana lah nan gadang tu. Dari Bang Kumis, lagu dipapanjang. Ada di luar, Bapak Jirsana, sama berapi kito, sampai datang. Om, satu dulu. Kato manjawek gayuang basambuik. Dari Bang Bayu, ati setuju, ka bakeh Bang Kumis jo kawan-kawan. Kato manjawek gayuang basambuik, tu yo sabana masuak tu Bang Kumis. Awak lah tadanga suaro Ayu saketek, alah ado waktu. Kok sakapa awak gunuangan, kok satitiak awak rawikan. Bapahamlah tantang itu. Pasan dari Bang Bayu, ati setuju aja rombongan. Lagu dipapanjang. Lanjut. Ah, kadang banyak. Pokok salah satu kadang.